Ayo Din, balik balik. Minuman orang kaya ini, minuman orang kaya. Alah, kita mah kagak bisa begituan. Rumah lu bisa jadi mixo lah. Ruko-ruko kosong udah jadi mixo semua udah. Aduh, aduh, mixo tukang ngelek bocah. Aduh, ayo pulang. Lu mau kontrakan aja nunggak pakai suku beli ginian. Capek kan jalan, orang-orang pada naik mobil, naik motor, kita jalan ini. Buset deh. Ono apaan deh? Aduh, panas sih. Ayah. Apa? Beli mixo yuk tuh. Hah? Beli mixo tuh. Beli apa? Mixo. Duit orang ada, orang gablek duit. Ayo, ayo nggak bohong. Itu ayo bawa dompet. Orang gablek duit, mixo berapa duit? Mahal. Enggak, murah. Ya bener ah. Iya. Emang mixo apa sih? Mixo itu minuman yang ada bobanya. Bukan mixo es krim. Iya. Mixo mah es krim. Iya, ada bobanya juga. Ayo. Hah? Panas-panas ya? Enak lo ya? Es krim ya? Hah? Gimana? Tangan keder ini, lihat kita di mana sih ini? Ini kita lagi di mana ini? Ini kita lagi di mana ini kita? Ciberem. Ciberem. Ya Ciberem orang begini, Neng. Iya. Ayo. Udah, ayo, ayo. Asa, gimana belinya? Hah? Ini mah minuman orang kaya. Ini mah es krim orang kaya, beli lah. Gua beli. Ah, gua beli. Gua beli. Minuman orang kaya itu mah nggak cukup. Hah? Ayo Din, balik balik. Minuman orang kaya ini, minuman orang kaya. Alah, kita mah kagak bisa begituan. Hah? Hah? Ayo dah. You love me, ice cream and tea. I love you, you love me, ice cream and tea. I love you, you love me. I love you, you love me, ice cream and tea. Guys, beli mixo guys. Ini bocah rada baik. Tadi mendingin beli es dungdung. Kalau beli ginian. Itu kan murah. Nah, tadi beli es kenong lu. Ah, lah. Bye-bye guys. Rumah lu jadi mixo. Buset, mixo udah dekat rumah gua nih. Iya, udah nyampe mari. Bebe ya. Rumah lu bisa jadi mixo lah. Ruko-ruko kosong udah jadi mixo semua udah. Aduh, aduh, mixo tukang ngelek bocah. Aduh, ayo pulang. Mixo guys. Enak. Kontrakan. Lu mau kontrakan aja nunggak pakai suku beli ginian. Kalau sekali beli mixo lu mah. Ah, mati. Tadi kata beli es kentong aja, beli es kentong yang tung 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 itu murah, cuma 3.000. Ini mah aduh, kalau kontrakan belum bayar, biar beginian lu mah. Capek kan jalan, orang-orang pada naik mobil, naik motor, kita jalan ini. Buset deh. Ono apaan deh? Janela, janela. Apa itu? Minuman. Oh, rumah kita lagi dibikin, tenang aja. Kita pindah dari kontrakan ke sini. Lele. Capek jalan pada enak. Aduh. Aduh, capek juga jalan kita. Aduh, kapan punya mobil kayak orang-orang ya? Kontrakan belum bayar. Segala minta beli inian lagi. Ini beli banyak banget ya, sampai 2. Tuh, banyak-banyak kontrakan belum bayar. Ntar kalau yang punya kontrakan ini kita bisa digabat ini, kita bisa diusir. Ternyata enak bener ya. Pantesan ya. Cuman bahaya-bahaya kita sama Mixue. Nggak boleh ngeliat rumah kosong sama ruko kosong ini. Kudunya diisi sama Mixue. Beda. Kalau rumah lu dibawa pulang kampung, lu pulang kampung bebe. Rumah lu jangan sampai kosong. Ntar lu bisa di anu Mixue. Ternyata ini emang gurih. Mixue. Enak. Enak. Aum lagi. Aum. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye bye. Nyam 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 nyam. Aum. Dah.